Hello, mga kawaraynon. So, for today's video, so, adi ngay-an ako, mga kawaraynon, nga dihan may amon uma, kay yana, mga kawaraynon, nagpadalos ngay-an kami. Ngan, as you can see, mga kawaraynon, kun gaano kakuri na iton amon kiriw-on. Kay an amon kasi gin-isprehan hiya, mga kawaraynon, masurusayon an kiriw-on. Kaso, kay may tinurok nga patola, salit, kumbaga, waray na namon aksayaha an patola nga tinurok, kumbaga, makakautan pa kami. So, nakita man niyo ha iba ko nga video, di ba, mga kawaraynon, nga may-ada ko ginpaparutan nga patola. Amo po adton. So, di ba, sayang? Pero, an amon kiriw-on, nandagko hin duro. Pero okay la iton kay ini nga amon ginkiw-an yana, kumbaga, ginpakulopan na la ini namon kay diri man hiya masyado nga haluag na. Kumbaga, iton hiya dida, mahuhuman na iton hiya. Pero, an kuan na hiya, mga kawaraynon, no, kay, kumbaga, nagsinuhol pa kami. Bisan, kumbaga, kulang ha budget, dara gud man kay nahikahuman namon ini nga amon baga uma kay, syempre, amon gud ini taramnan hin baga produkto namon, like, han amon dati gintamnan hini nga mais. Asya kasi an dati ni namon nga gintamnan. So, bali, uutruhan la po namon nga pagtamni kay para gihap, kumbaga, an amon usa kasi nga uma, mga kawaraynon, di ba, may-ada hadton tanom gihap nga mais. Kumbaga, maga-harvest na kasi kami yana nga August. Para gihap, may-ada gihap kami sa liwan nga utro nga haharveston namon. Ngan an amon pagpakiwa, mga kawaraynon, no, darapuhan ka paso hin duro, ginsisirungan gihap namon, no. Kay bangin lagoy, maaram naman kamo kun ano it epekto hit kamapaso hin duro, di ba? Baga makuri gihap ha lawas. Amo nga, kumbaga, ginsisirungan namon ngan nagbabalon gihap kami hin tubig para diri gihap ma-dehydrated it am mga pakiwa, kumbaga. Kay syempre, dara gud man hit kakuri hiton panahon, ngan dara gud man hit baga, siring pa man, pangangailangan naton hit aton baga pamilya, nga kailangan talaga magpakabuhi kay bisan gud gaano kakuri iton aton baga, siring pa, gintratrabaho ngad hit aton uma. Waray gud iba nga choice kay asya man gud it aton baga ginkukuhaan hit aton mga pagkaon ngan ngadto gihap it aton pangwarta. Pero bisan kun sugad, mga kawaraynon, don't be give up para hit aton mga kag-anak. Lalo na kun nakakabulig na kita para ha ira. Kay syempre, malipayon na ito ha ira. Once ngani nga nakabulig ka ha ira, duro na ito nira hin kamalipay. Kay bisan ito guti-guti la, na-appreciate ito nira. Sugad po kakuan it kag-anak, once nga nakakabulig iton anak. Salit, ha mga kawaraynon ngada, kun ano it maupay nga makakabulig para hit iyo mga kag-anak, syempre ngadi gihap it akon kag-anak. Sugad dapat gihap it iyo isukli hin maupay, diri kay para ha pangkarautan nga makakaproblema para ha ira. So, amo la ngay-an adto, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Thank you for watching, mga kawaraynon. Bye-bye!